Nye means one. Nye means one. Inye imoto. There's one car. Nye. One. Mbini means two. Mbini means two. Zimbini iindlebe. There are 2 ears. Mbini, two. Ndathu means 3. Ndathu means 3. Iibhola zintathu. There are 3 balls. Ndathu, 3. Ne means 4. Ne means 4. Zine iincwadi. There are 4 books. Ne, 4. Ntlanu means 5. Ntlanu means 5. Iilekese zintlanu. There are 5 sweets. Ntlanu, 5. Thandathu means 6. Thandathu means 6. Iipesika zintandathu. There are 6 peaches. Thandathu, 6. Sixhenxe means 7. Sixhenxe means 7. Iigusha zisixhenxe. There are 7 sheep. Sixhenxe, 7. Sibhozo means 8. Sibhozo means 8. Iimpuku zisibhozo. There are 8 mice. Sibhozo, 8. Lithoba means 9. Lithoba means 9. Iinkomo zilithoba. There are 9 cows. Lithoba, 9. Lishumi means 10. Lishumi means 10. Iintombi zilishumi. There are 10 girls. Lishumi, 10.